Aia gitalgipa channel-ona anga na·simang sakprakko rimchaksoa, aro rimchaksoa baksa anga da·alde na·simangna chingni a·bao je donga bostuko na·simangna mesokatna am·enga. Na·simang video-ko sulsul nisogenchim ong·ode na·simang niksona gita man·gen. Hai an·ching da·o a·bako niangskana. Aro uan iako chingade, uan chingni a·bao man·gipa bostu ua buringni uakode cha bitchilna ra·ja. Uako me·chengna agana. Haida na·simangchi badin aganengen, chade me·chengni jakkalaia. Baring me·cheng song·e chade bilongen tuamo. Ba simbil dingni naknakaia an·tangde. Je bijak mingba, je be·en mingba ua gunape song·e cha·o ua simila. Aro bijakko me·suotamo. Unigimin da·o an·ching gipinko niangskana. Ua ching a·bao donggipa bosturang iako chingade galda ine agana. Galda ineba agana aro geri ineba agana, geri galda ineba se jakkalaia side-ni kri ong·gen. Haida na·simangchi badeni mingenggen ikode na·simangni mingakode aba uiatna man·jaengemo. Indiba chingode iko galda ine agana. Hai an·ching gipin dona iangskana. Uan jal·ik ong·a. Uan chingni a·bani jal·ik nangade nangja, bang·ade bang·ja, indiba gaura dakade ong·ja, indiba alam alam pale cha·na dongjaoba cha·na mamangde donga. Aro uara i·sal, chadeko a·bao maina branana, chade mi saiming, mi sachakeming cha·na gita plate-ni palo chinga iko jakkalskaa. Uarang kil bite, chingade kil ine aganaia, haida na·simangchi badin aganengen. Chingade kil ine jakkalaia. Na·simangba niksona gita man·enga, anga na·simangna mesokatgen, je bostu donga chingni a·bao, uan chingni a·ba ong·a. Chingade a·ba dange cha·kuenga, chingade songatam nokatamni mande ong·a, na·simang niksogen. Iako chingade, iako chinga megaro ine agana, haida na·simangchi badeni mingenggen, chade ching jolode cha megaro ine jakkalaia, indiba ia do·o cha·ani gimin kasrome donenga, do·orang bon·e bon·e cha·na ong·ani gimin, de kasrome donengaro. Mane iako cha bitchilna kasrome donenga, iarangkode do·o cha·genkon, kasromna somai dongjaha uarangkode, do·orangnaba mitamkode on·aina amo. Uan ibo chingade uan dakemna jal·ikko on·dake salo rame mena bitchilna donenga. Maina uko mikkang bilsina rakki dongen, mikkang bilsi uako tarimenang ara ine agangen uni bitchilrangkode. Ja·mano a·ba gital ong·joko chinga uakode guskagen. Ia iko saba sabarangde ka·rek ine jakkala, indiba saba sabarangde dingtange jakkalgen, indiba chingni gittimode ching jolode chadekode tekbok ineba jakkalaia. Maina chingo atchambiba ukoba ka·rek ine jakkalja, maina tekbok inesa minga. Unigimin iarangkoba na·simang niksona gita man·gen, da·o biterang dongjaha, da·o bipangrang siangengaha. Iako na·simang badin agangen, chingade iko kimka baring ine agana. Uaba song·e cha·na bilongen tua, matchu ki·bekrangming song·e cha·na bilongen me·suata. Uarangkoba chade a·bao jakkala, a·bao bang·en chingo man·a. Hai na·simang iako niksoe na·simang ma·sigenok ine anga chanchiata. Uan angni jamatal, hai nisoenggipa sakantikon anga mol·molan baksa changgipino mesokataina, pilakkon mitela. Bye bye.